pasi tonse. Ulemu upite kwa amosinyo athu, ulemu wina upite kwa Father Kazimbe aino ake aparishino ndi ansembe onse, komanso ulemu wina upite kwa ma sisters onse amene ali malo ano ndi anthu onse amene tapezeka malo ano. Pa nthawi ino ndi nthawi yoti tive uthenga omwe Papa Leo wa 14 anatilembera monga ife achinyamata pa chaka chathu chimenechi. Munthawi ino ndikumpempha nyamata amene waitengera uthenga umenewu kuti adzatiwerengere. Zikomo. Uthenga wa Papa Francisco pa tsiku la namba 62 lopempherera mayitanidwe pa dziko lonse lapansi. Ulendo wa chiyembekezo, mphatso ya moyo. Okondedwa alongo ndi abale, pa tsiku ili la namba 62 lopempherera mayitanidwe pa dziko lonse lapansi, ndafuna kukuyitanani mwachimwemwe ndi kukulimbikitsani kuti mukhale apa ulendo wa chiyembekezo popereka moyo wanu ngati mphatso. Mayitanidwe ndi mphatso ya mtengo wapatali imene Mulungu amafesa mitima mwathu. Kutiyitana kuti tidziwale ndi kuyamba ulendo wa chikondi ndi utumiki. Mayitanidwe aliwonse mu mpingo, kaya kukhala Khristu odzozedwa kapena olumbira ndi chizindikiro cha chiyembekezo chimene Mulungu ali nacho pa dziko lapansi ndi kwa aliyense wa ana ake. Masiku ano achinyamata ambiri amakhumudwa makamaka za mtsogolo. Nthawi zambiri amakumana ndi chiopsezo ndi chiyembekezo chawo chopeza ntchito komanso kusadziwa. Kusadziwa chilungamo zomwe njira zamakono zovalitsira uthenga zikuonjezera chipwirikitichi. Kusadziwa kuchitira nkhanza anthu osauka ndi ovutikitsitsa, mphwayi ya chitaganya chosasamala ndi chodzikonda, ndi nkhondo zonse zimaopseza chiyembekezo cha moyo wokhutiritsidwa chimene achichepere amachikonda m'mitima yawo. Komabe Ambuye amene amadziwa mtima wa munthu samarisiya nkukayikakayika kwathu. Iye amafuna kuti tidziwe kuti ndife okondedwa, oyitanidwa ndi otumizidwa ngati apa ulendo wa chiyembekezo. Ife akulu a mpingo ndi ansembe makamaka tayitanidwa kuvomereza, kuzindikira ndi kuchirikiza achinyamata pa njira yawo ya ntchito. Inu achinyamata kumbali yanu mwayitanidwa kuti muyambe kuyenda pa njira imeneyo, pamodzi ndi Mzimu Woyera amene amautsa mwa inu chikhumbokhumbo chopanga moyo wanu kukhala mphatso ya chikondi. Kuzindikira ndi kuvomereza mayitanidwe athu. Abale anga achinyamata, chinyamata chanu si chinthu chongopezeka pakati pa moyo wanu ayi. Inu mulikale moyo tsopano lino mwa Mulungu. Zindikirani kuti mphatso ya moyo imakuyitanani kuti muyankhe modzipereka kwa mtunthu ndi mokhulupirika kuyitana kwa Mulungu. Tengerani chitsanzo cha anthu oyera achinyamata amene adayankha kuyitana kwa Mulungu mokondwera, ndipo ena omwe ndi Lonzi oyera wakulima, Dominico Savio oyera, Teresa wa mwana Yesu oyera, Gabriele wa amayi achisoni oyera, kaliyonse actress odala amene akhazikitsidwe kukhala oyera posachedwapa. Osayiwala Pierre Jolijo, Fulasati odala. Iwowa adazindikira kuti kuona mayitanidwe awo ngati njira yopezera chimwemwe choona pokhala abwenzi a Ambuye Yesu ouka kwa akufa. Nthawi yonse pamene timvetsera mawu a Yesu Khristu, mitima yathu imakhala ngati ikuyaka moto, ndipo timafuna kuti tipereke moyo wathu kwa Mulungu. Pa umunthu wathu timafuna kupeza njira mmoyo wathu yomwe ingatithandize
kubwezera mulungu chikondi chake chimene adayamba iye kutionetsera. Mayitanidwe aliwonse akadziwika mkati mwa mtima amabweretsa chikoka cha chikondi ndi ntchito, monga chionetsero cha chiyembekezo ndi chikondi, osati njira yodzikweza. Mayitanidwe ndi chiyembekezo zimayendera limodzi mu dongosolo la mulungu la chisangalalo cha mwamuna ndi mkazi aliyense. Onse amene amatchulidwa mayina kuti apereke moyo wawo chifukwa cha ena, achinyamata ambiri amafuna kudziwa njira imene akuwayitanira kuti ayende. Ena amapeza kawirikawiri modabwa kuti ayitanidwa ku usembe kapena ku moyo wodzipatulira. Ena amapeza chikoka cha mayitanidwe aukwati ndi moyo wa banja, pofuna kudzetsa ubwino kwa aliyense ndi moyo wochitira umboni chikhulupiriro chawo kwa abale ndi abwezi. Mayitanidwe aliwonse akulimbikitsidwa ndi chiyembekezo chodziwika ndi chidaliro chotsimikizika m'makonzedwe a Mulungu. Kwa Khristu chiyembekezo sichimangokhala chiyembekezo cha munthu, ndi chitsimikizo chodziwikidwa pa chikhulupiriro chathu mwa Mulungu amene akugwira ntchito m'moyo wathu uliwonse. Mayitanidwe amakhwima poyesetsa tsiku ndi tsiku kukhala wokhulupirika ku uthenga wabwino ndi kudzera mu pemphero, kuzindikira, kutumikira. Achinyamata okondedwa, chiyembekezo cha Mulungu sichikhumudwitsayi, chifukwa pa mayendedwe onse amaperekeza iwo amene apereka moyo wawo kwa iye. Dziko lathu likufunikira achinyamata amene ali oyendayenda achiyembekezo, amene molimba mtima apereka miyoyo yawo kwa Khristu ndi kusangalala pokhala ophunzira ake ndi amishonale. Kusinkhasinkha za njira ya mayitanidwe athu. Kudziwa mayitanidwe athu kumabwera chifukwa cha ulendo wosinkhasinkha kozama. Ulendowu sukhala wawekha, koma umakula mkati mwa gulu la Khristu komanso ngati gawo la Khristuwo. Okondedwa, dziko limakukakamizani kupanga zisankho mopupuluma, ndikukupanikizani kosalekeza komwe kumakulepheretsani kukhala bata pomwe Mulungu amalankhula mochokera pansi pa mtima. Limbani mtima kuyimirira kumvetsera zimene mtima wanu ukukuwuzani ndi kufunsa Mulungu za maloto ake kwa inu. Kukhala chete kwa pemphero ndikofunika kwambiri ngati tikufuna kuphunzira kumva kuyitana kwa Mulungu pakati pa zochitika zenizeni za moyo wathu, ndi kuyankha mozindikira komanso momasuka. Kukumbukira mwa pemphero kumatithandiza kuzindikira kuti tonsefe titha kukhala amuyenda mnjira achiyembekezo ngati tipanga moyo wathu kukhala mphatso. Koposa zonse mwakudzika tokha pa utumiki wa awo amene amatsatira zinthu za dziko. Awo amene amalabadira mayitanidwe a Mulungu sangatseke makutu kulira kwa abale ndi alongo athu ambiri amene amadziva kukhala osakwatiwa. Ovulansidwa ndi osiyidwa, kuyitana kulikonse kumatitsimikizira mu ntchito yathu yokhala kukhalapo kwa Khristu kulikonse kumene kuwala ndi chitonthozo zikufunikira kwambiri. Mu njira ina yake, anthu amba okhulupirika akuyitanidwa kukhala mchere kuwala ndi chotupisa cha ufumu wa Mulungu kudzera mu kudzipereka kwawo kwa chikhalidwe ndi ntchito. Kuchirikiza mayitanidwe. Kotero atumiki a Mulungu ndi otsogolera ntchito za mayitanidwe, makamaka atsogoleri a uzimu, ayenera kuchirikiza achichepere momasuka ndi chiyembekezo, kuleza mtima ndi chidaliro chimene chimasonyeza maphunziro a Mulungu. Ayenera kukhala okhoza kumvetsera kwa iwo mwaulemu ndi mwachifundo, ndi kudzionetsera okha kukhala atsogoleri
odalirika, anzeru ndi othandiza, osamala nthawi zonse kuzindikira zizindikiro za kukhalapo kwa Mulungu pa ulendo wawo. Ndikupempha kuti kuyesetsa kulikonse kuchitidwe kulimbikitsa mayitanidwe mbali zosiyanasiyana za moyo ndi zochita za anthu. Ndikuthandiza anthu kukhala otsekuka mwa uzimu ku mawu a Yehova. Choncho ndikufunika kuti pakhale malo okwanira otsatizana ndi mayitanidwe pakukonzekera maphunziro ndi abusa. Mpingo umafuna abusa achipembedzo, amishonale ndi okwatira okhoza kunena inde kwa Ambuye ndi chidaliro ndi chiyembekezo. Chito sikhala chuma chosungidwa mu mtima. M'malo mwake chimakula ndi kulimbikitsidwa mkati mwa anthu omwe amakhulupirira, kukonda ndi kuyembekezera. Palibe amene angayankhe chiyitano cha Mulungu yekha, pakuti tonsefe timafunikira mapemphero ndi chichirikizo cha abale ndi alongo athu. Okondedwa, mpingo umakhala wamoyo ndi wobala zipatso pamene uyambitsa mayitanidwe atsopano. Dziko lathu limayang'ana nthawi zambiri mosadziwa. Mboni za chiyembekezo zomwe zimalengeza ndi moyo wawo kuti kutsatira Khristu ndi gwero la chisangalalo chenicheni. Choncho tisatope kupempha Ambuye kuti atipatse antchito atsopano oti adzakolole. Ndikutsimikiza kuti ndi chikondi chachikulu akupitiriza kuwayitana. Okondedwa achinyamata, ndikupereka khama lanu lakutsata Ambuye pakupemphera kwa Mariya, mayi wa mpingo ndi mayi wa mayitanidwe. Pitirizani kuyenda ngati amwenda njira achiyembekezo pa njira ya uthenga wabwino. Ndikutsagana nanu ndi madalitso anga, ndipo ndikupemphani chonde kuti mundipempherere. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Lero pamene tikuchita chaka chakuyitanidwa Vocations Day, tifuna tikupempherereni inu achinyamata athu amene mukusakasakabe njira yanu imene chauta akukuyitanirani. Nkutheka kuti ena mnasankha kale, koma kuyitanidwa kwathu timayenera kumakuyankha tsiku ndi tsiku. Mutu wathu wa lero ndi achinyamata apaulendo achiyembekezo. Youths are missionaries of hope. Inuyo paulendo wanu wachiyembekezo kosapeneka konse mmakumana nzambiri, tifuna kuti pa nsembe ya misayi Mzimu Woyera akhale nanu. Tentilape machimo athu. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse ndi nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virgo odala, angelo ndi oyera onse ndi nomwe abale kuti mundipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Oh
kuimba nyimbo ya ulemu kwa Mulungu mwamba mwamba. Ulemu kwa Mulungu
tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mutitsogolere ndi kutigawira chikondwerero chakumwamba, kuti potero msambi wanu wodzichepetsa uthe kufika kumene m'busa wolimba mtima adafikako. Mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Poona kuti Ayuda anzawo akukana mthenga wabwino, Paulo ndi Barnaba adatembenukira kwa anthu a mafuko ena kuti awonso amve mawu a Mulungu. Mawu a buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi mutu 13 vesi ya 14 kudzawerenganso vesi 43 kulekeza 52. Masiku amenewo Paulo ndi Barnaba atachoka ku Perga adapitirira nafika ku Antiokeya dera la Pisidia. Pa tsiku la Sabata adalowa mnyumba ya mapemphero ya Ayuda nakhala pasi. Anthu osonkhana aja adamwazika, Ayuda ambiri ndiponso anthu a mitundu ina otembenuka nkumatsata za Chiyuda adatsatira Paulo ndi Barnabasi. Awiriwa adalankhula ndi anthu aja nawapempha kuti alimbikire kutsata zimene Mulungu adawachitira mwakukoma mtima kwake. Pa tsiku la Sabata linalo pafupifupi anthu onse a mudzimo adasonkhana kuti amve mawu a Ambuye. Adayamba kutsutsa zimene Paulo ankanena, ndipo adamchita chipongwe. Koma Paulo ndi Barnabasi adalankhula molimbika adati, kudayenera ndithu kuti tiyambe talalika mawu a Mulungu kwa inu. Tsono popeza kuti mwawakana, ndipo potero mwaonetsa nokha kuti ndinu osayenera kulandira moyo wosatha, ife tikusiyani tipita kwa anthu akunja. Paja Ambuye adatilamula kuti, ndakuyika kuti unikire anthu akunja, kuti mwa iwe ndipulumutse dziko lonse lapansi. Pamene anthu a mitundu ina aja adamva zimenezi, adakondwa nayamikira mawuwo a Ambuye. Ndipo onse amene Mulungu adawasankha kuti alandire moyo wosatha adakhulupirira. Mawu a Ambuye adafalikira mdziko monse muja. Koma Ayuda aja adawutsa mitima ya akazi ena apamwamba opembedza Mulungu, ndiponso ya atsogoleri achimuna a muzindamo. Tsono adayambitsa mazunzo osautsa Paulo ndi Barnabasi nawapirikitsa mdziko mwawomo. Koma iwo adasensa mfumbi la kumapazi kwawo mowatsutsa napita ku Ikoniyo. Ndipo ophunzira aku Antiokeya adadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo adakhala ndi chimwemwe chachikulu. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu, titokoze. Timbe nyimbo ya Salimo.
wa Chikristu makamaka nthawi ya mavuto. Maso athu ndi mitima yathu ikhale ya Yesu Khristu, amene akutiyitana ku ulemerero wake kwa kumwamba. Mawu a m'buku la Chivumbulutso. Chivumbulutso mutu 7 ndime ya 9. Tiwerenganso 14b kulekeza 17. Ine Yohane nditayang'ana, ndidaona chinamtindi cha anthu osawerengeka. Anthuwo anali ochokera mitundu yonse ya anthu ndi mafuko onse, ndipo anali azilankhulo zonse. Adayimirira patsogolo pa mpando wachifumu uja ndi pamaso pa mwana wankhosa uja. Anali atavala mkanjo oyera, nthambi zakanjeza zili m'manja. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aja adandiwuza kuti amenewa ndi amene adapambana masautso aakulu aja. Adachapa mikanjo yawo ndi kuyiyeresa m'magazi a mwana wankhosa. N'chifukwa chake ali pamaso pa mpando wachifumu. N'chifukwa chake ali pamaso pa mpando wachifumu wa Mulungu. Ndipo amapembedza m'nyumba mwake usana ndi usiku. Okhala pa mpando wachifumu uja adzakhala ngati hema lawo lowateteza. Iwo sadzamvanso njala kapena ludzu. Sadzawombedwanso ndi dzuwa kapena kusauka ndi kutentha. Pakuti mwana wankhosa uja amene ali pakati pa mpando wachifumu adzakhala m'busa wawo. Adzawatsogolera ku kasupe amadzi amoyo. Ndipo Mulungu adzapulumutsa misozi yonse m'maso. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu, titokoze. Timbe nyimbo ya utenga. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera.
Pa nthawi imeneyo Yesu adati, nkhosa zanga zimamva mawu anga, ine ndimazidziwa ndipo zimanditsatira. Ndimazipatsa moyo wosatha ndipo sizidzatayika konse. Palibe munthu wozadzilanda m'manja mwanga. Atate anga amene adandipatsa nkhosazo amapambana onse, ndipo palibe amene angathe kuzilanda m'manja mwawo. Ine ndi Atate ndife amodzi. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero ndi tsiku la mtengo wapatali kwa ife achinyamata, komanso tonsefe tabwera kuno kuti tidzakhale nanu, tidzakuthandizeni kusankha pa moyo wanu. Vocations Day ndi pamene aliyense mwa ife poyamba amasinkhasinkha kuti kodi chauta ineyo pa moyo wanga wapansi pano afuna kuti nditani. Vocations Day mpamene wachinyamata aliyense amayesera kudziunika kuti kodi ndi mphatso zanga zosiyanasiyanazi ineyo ndingapembedze Mulungu bwanji ndi mtima wanga wonse. Kodi ineyo ndi mphatso zosiyanasiyana zimene ndili nazo ndingaonetse bwanji chikondi kwa anzanga, kwa zonse zolengedwa ndi Mulungu mwa njira yanji? Choncho pamene lero tikuchita chakachi chimene mutu wake ndi achinyamata apa ulendo achiyembekezo, kapena youths are missionaries of hope, ndi tsiku lopambana. Tsono tikamati inuyo achinyamata muyenera kumasinkhasinkha, kumafunafuna, poyamba mungati manena kuti grace is built on nature. Zochita zanu za tsiku ndi tsiku ndi zimene zimayenera kukuunikirani kuti mayitanidwe yanga apendekera njira iyi. Ndipo tikamakamba za mayitanidwe yanga tikunena kuyitanidwa ku nsembe, ku sisterly / religious life, ku moyo wa banja, komanso osayiwala pala achinyamata ena amaganiza kuti chimakhala ngati kuti chibalo, kuti monge ndiyenera kukwatira kapena kukwatiwa. Ndani adakuwuzani zimenezo? Mukhozonso kuyitanidwa ku moyo ongokhala nokha, wopanda mwamuna, moyo okhalanso mnyamata. Ngakhale ku midzi kwathu kawirikawiri amataka una mnyamata wamkulu kapena mtsikana wachikulire osakhala pa banja amati mchitsiru, nkulakwitsa kumene kucha. Chifukwa Mulungu amathanso ena kuwayitana ku moyo woti wawokhawokha, osati kuti sangathe kubereka mwana, akhoza kubereka mwana, koma adawayitana ku moyo umenewo. Ndiwo samaopa zimenezo ayi. Alipo ma missionaries ena, popeza tukamba za missionaries of hope, amene ntchito yawo nkudzipereka ku profession ina ali wokha zabwinobwino, osatinso usiku amazungulira kupita kwina ayi, kapena kuti amapemphera kolona mmawa usiku nkukatamba ayi. Kuyitanidwa moyo wako wayekhayekha ndi osamakhala owumirizidwa kuti mulowe nsembe kapena mukakwatiwe.
mulowo sistere kapena mukakhale amayi apakhomo ayi. Nthawi zambiri peer pressure imatipangitsa kuti ndiyenera, ndiye mmakaona kuti akalowa mbanja kulephera nkuphika mtii yemwe. Mukaona ena mnyamata wanyu wabwinobwino kukhala pa banja kulephera kudyetsa banja lake. Kumayembekeza kuti amayi kukacha akazungulezungulire ukafuna mchere, icho changokhala pakhomo. Hayi nadanditanira kumoyo wa banja. Ngati ulibe mphatso imene usapiteko ukaonetsa chitsiru kakumene kucha. Ndiye kumaona zoyitanidwazi. So chimene ndifuna kuti ineyo ndikulimbikitseni anyamata, choose a vocation where you be the best you can be. Zikumveka? Koma zimayambira pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Mmene ndabweramo ndaona ndithu anyamata ena avala ngati apita kumunda. Tsono osanyadira chinyamata chawo bwanji. Mmene timadutsa tavala tubwera kuno kumisa, nadutsa pena pake kuno fungo likuchokera uku. Mnyamata mtsikana ngati ulephera osamba pano. Uli wekha mtsikana kumalephera kusamba. Nangokakhala mwana. Kumaona kuti pa msanapa ngati tala. Tsono kumati mtsikana ameneyo, amayi ameneyo ndi achikatolika. Ndiye mulalika zotani za mpingo wa katolika. Kumakhalanso ndi common sense. Munaona nthawi ya misa tianatothandizira misa, chimphepo icho atikumalimbana kuyatsa kendulo. Simaona kuti kendulo silinga yake ngati pali chimphepo. Kukhala ndi common sense. Ndinaonanso poyamba pa nsembe ya misa, hayi tsopano uthenga ochokera kwa apapa. Kodi nda apapa leo adalemba uthenga umene uja kapena Francisco? Tsono owerenga uthenga umene uja amadziwa kuti ndiwerenga uthenga. Amaliza kuti akubwera ozalenga uthenga achokera kumbuyo, ife tingoyang'ana udikirira. Inu ngati mukudziwa kuti muwerenga osadzakhala pafupi pabwa. Sindinena zowerenga mawu oyamba achiwiri yokhala chapter ya tsiku linaiti, koma kuchita zinthu mwachangu. Monga ndanena ngati panopa mukuchita zinthu ngati munthu wa zaka 90, mkakakalamba ndiye muzikata. Kumathamanga anyamata pa tauni pano. Zikumveka? Ndiye chikatolika chenicheni chimenecho. Ndiye kumayambira moyo wathupi, moyo wapansi pano. Kusangata ina andiyitana manjalende akuita nani? Kumakhala wothamanga chifukwa munthu amene ali wothamanga, munthu amene amati the person who is standing ndi amene amakumana ndi mwayi. Usati mmene mwagonera umadzuka 8 9 nkumati mupeza lunch ichokera kumathamanga. Zikumveka? Chinyamata chenicheni, chinyamata chofunafuna cholinga cha Mulungu pa iwo chizikhala chimenecho. Faith or grace is built on nature. Kachiwiri anyamata inu ndi atsikana inu dziko lidasintha. Kumakonda sukulu. Ndipo sukulu ya masiku ano siyovuta ayi. Mupita ku sukulu mkalasi mkakhala mkaphunzira masamu, science subjects nzina zoterozo. Komanso simuli ndi access kuma cell phone. Ndaona tikuyamba mwamboyo ena atulutsa ka cell phone akujambula umati koma ka cell phone yaka akadadziwa sakadakatulutsa mthumba. Kochititsa manyazi. Pali ma cell phone ena
ngakhale ikamalira mthumba ungokhala ngati kuti suyimva chifukwa mati iyi ndikayitulutsa imeneyi ulemu wanga ukutha. Sumujambula zithunzi. Muzipitako ku YouTube, muzichitanso Google pa cellphone, kumaona zinthu zochitika kunjako. Alipo achinyamata ambiri amaganiza kuti dziko limathera m'Malawi muno. There is life after Malawi. Alipo ena achinyamata amaganiza kuti ma potholes linawo kuno kwathu ku Malawi chifukwa chakulephera kwa anthu amene omanga misewu amaganiza kuti dziko lonse lapansi zili choncho. Ayi, kwathu kuno kokha kumene timavutika timapepera. Ndiye wachinyamata ukadziwa kuti kwina amachita zinthu mosiyana ndi ife, you start comparing. That's when you become objective, and that's when you improve. Sikumveka achinyamata. Ndiye muzikhala ndi chidwi kumaphunzirako zimene amachita achinyamata anzanu kwina. Sukulutu ndiyothandiza. Masiku ano ma standards a sukulu adatsika. Umaona kumpeza kuti nda graduate. Achita graduate ku university. Kuwafunsa, what is your name? My name is... Ndina graduate inu. Chifukwa chake mmaona kuti akunena anzawo, awa ndakatundu amenewa. Muna achita translate. Akuti chani kodi amuza mzawo mzungu osadziwa chichewa. Akuti this one is a luggage. Ndiye maona kuti sukulu yapa idavuta. Mudziphunzira zenizeni ku sukuluko. Ndiye maona ena alemba application letter kufuna ntchito akuti nda graduate. Kuwafunsa kuti kodi inuyo, what did you major in? Muti chani? Mufuna ntchito inu. Ndiyo matatika kuita nani mawa. Ka application mango angamba kukakawocha. Chifukwa adalandira degree and he or she doesn't deserve it. Zikumveka? Mukhale anyamata oyesetsa kukhala ndi ka ambition kabwino kuti titukule dziko lathu la Malawi. Tikachoka yapo, third stage, moyo wathu wa uzimu. Ino anyamata muzikhala okonda kupemphera. Mukakonda kupemphera, chauta adzakulankhulani. Ena amangopemphera kukakhala mwambo ngati uwu. Adikiranso chaka chamawa tikakhalanso ndi mwambo ngati umenewu. Masiku enawa ite mnyamata mtsikana wabwinobwino osakondopemphera. Akati tiye ntikalape, abwera andifuna lapa angokuyang'ana. Iwe kuti sudziwo lapa. Ndalapa pamene malandiro kalisiya koyamba. Amatero. Nena pemphero lakulapa, salidziwa. Ndikululi, salidziwa. Atatetu, ntsogolereni kuti iwe mabwera kuno kuti nzikutsogolera kapita. Achinyamata muzidziwa zimene mpingo umakuphunzitsani, zimene mpingo umayembekezera. Muzikonda kukhala okonda kupemphera, komanso muziwerengako timabuku tokhudzana ndi zimene Mulungu amatiphunzitsa kudzera njira zosiyana-siyana. Simwaona ansembe kuno kuti munthu amudzoze unsembe ndilo adaphunzirako. Choko adagwirapo ndipo inki adamwako. Chifukwa kadadzoza unsembe. Mwaona masistere ali uku. Amene watu adakhalako mkalasi kuti mwafunse asisteri kodi ma qualifications anu ndi otani.
inunso mdabwa atsono inu asistere ukhala ndi madigiri amene mukakhala asistere ndenu mati akhala asistere osadziwa kuwerenga. Ayi, kuti mulowe usistere mulowe unsembe muyenera kukhala anthu amene mudapita ku sukulu ndipo your spirituality is up there, kumakonda kuwerenga. Ndipo tikatero komalizira muzidalira chiwongolero cha Mulungu pa moyo wanu wofunafuna kumene Mulungu akukuyitanirani. Ambuye Yesu atauka kwa akufa, mmene amabwerera kumwamba adanena kuti sindifuna kuti ndikusiyeni ngati amasiye. Ndikutumizirani Mzimu Woyera akutsogolereni, akuunikireni. Mzimu Woyera umenewu timanena kuti ndi Mzimu Woyera amene uli wanzeru zakuweruzira ndi wakumvetsa. Mzimu wa malangizo ndi wamphamvu. Mzimu wa chikondi ndi wakudziwiratu zakutsogolo. Mzimu wakuopa Ambuye. Choncho inu achinyamata ndi achitsikana, ngati mufuna kuti chauta akudziwitseni kumene mukupita, kumene akukuyitanirani, mukhale ana anyamata akumva. Ndikudziwa kuti ngati achinyamata pakakhala occasion ngati iyi timayimba, kuvina ndiponso kukuwakuwa, nzabwino zokhazokha chifukwa ndinu anyamata. Mkakalamba ngati ife simkakuwakuwa ayi, mkati mwakuwa mukagwa kukomoka chifukwa cha BP. Kuwani, koma always find time for meditation, for reflection. Ndi pamenepo Ambuye amatha kutiunikira ndi kutilankhula. Pamene lero tikuchita chaka chathu ngati chimenechi, tikumbukire kuti kuthekera tili nako, koma kuthekera kumeneku timenera kukutengulira ndiponso kukuyika m'manja mwa Mulungu kuti Mulungu atiunikire. Ndikufunirani Vocation Day yabwino. Ndipo pa ulendo wathu wachiyembekezo as missionaries of hope, tizimvetsera chauta amene watiyitana kuti ationetse njira. Amen. Ndipo Yesu Kristo mwanawe kambu yathu, amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Filipo, anasautsa kwa Ponso Pilato, anampachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'Imfa, ndipo mkuja wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, adzafumira komweko kudzaweruza moyo nakufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuti oyera yanjana, Mulungu atikhululukira machimo, thupi lidzauka, ulipo moyo wosatha. Amen. Abale, ndife mbumba ya Mulungu ndi nkhosa za busa lake. Tsono tonse pamodzi tipempherere zosowa zathu ndi za anthu onse. Kupempherera mayitanidwe mu mpingo. Tipempherere anyamata ndi atsikana kuti avomere kuyitana kwa Mulungu ndipo akonzekere bwino udindo wawo. Makolo aphunzitsa achinyamata ndi asogolera mpingo
awongolere ndi kulimbikitsa achinyamata onse kuti azindikire kuti mulungu akuwayitana ku mautumiki osiyanasiyana. Tikupemphani. kupempherera dziko lathu. Tipempherere atsogoleri olamula dziko ndi onse okhala ndi maudindo kuti mulungu wathu awongolere nzeru zawo ndi mitima yawo, iwo aseze udindo wawo monga momwe mulungu afunira, ndipo motero anthu awo akhale ndi mtendere. Tikukupemphani. kupempherera chisankho cha chaka chino. Tipempherere dziko lathu pamene tikupita ku chisankho kuti zokonzekera zonse zichitike mwachilungamo ndi mtendere, ndipo kuti adindo onse amene akupikisana achite misonkhano yokopa anthu mosanyozana ndi mwamtendere, ndipo kuti onse okhuzidwa azavomereze zotsatira za chisankho. Tikukupemphani. kupempherera apapa Francisco. Tipempherere apapa Francisco amene adatisiya masiku apitawo kuti mwachifundo cha mulungu awalandire, ndipo kuti mzimu wawo uwuse mu mtendere. Tikupemphani. kupempherera mabanja. Tipempherere mabanja onse kuti akhale moyo wokondana, ndipo kuti ana omwe mulungu adawadalitsa nawo awalere mokondweretsa mulungu. Tikupemphani. kupempherera archdiocese yathu ya Lilongwe. Tipempherere ambuye George Desmond Tambala omwe akuyendetsa ndi kusogolera archdiocese iyi, ndi mthandizi wawo ambuye Vincent Mwakwawa kuti azipereke kutumikira Khristu wawo mwachikondi, ndipo kuti ife tonse akhristu tikhale amodzi popeza kuti mpingo ndife tonse ndipo tiyende limodzi. Tikupemphani. kupempherera achinyamata amene tasonkhana pano. Tipempherere ife tonse achinyamata amene tasonkhana pano kuti mawu a mulungu agwire ntchito mwa ife ndi kutisandutsa mboni zenizeni za Yesu Khristu. Tikupemphani. Mulungu Atate athu, musonkhanitse nkhosa zanu zonse mu ulamuliro wa mwana wanu, kuti anthu onse akudziweni inu Mulungu woona, ndiponso iye amene mudamtuma, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Nyimbo number 74. Nyimbo number 74. onse kuti muthandizire pa nthawi ya chopereka, mutenge maboksi
kupita nawo side yauku ena apiteso side yauku achipembedzo nonse. Oh
atenga mphatso ayale kumbuyoko, amene atenga mphatso zapaguwa ayale kumbuyoko. Tipempha chipembedzo kuti musatithandizire kulandira mphatso zathu paguwa. Achipembedzo musatithandizire kulandira mphatso zathu. Madina yonse amene anapatsidwa mphatso nthawi yake ndinoyi chonde tibwere kutsogoloku. Madina yonse amene anapatsidwa mphatso nthawi yake ndinoyi. Come
Abale, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe pamaso pa Mulungu Atate amphamvu zonse. Inu Ambuye tikupemphani tapempha kuti tizikondwerera nthawi zonse misteri za Pasakazi, kuti ntchito zakutembenuka mtima zimene zikupitirira mwa ife zisanduke gwero la chimwemwe chathu chosatha mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndikoyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu kuti nthawi zonse tikuyamikeni inu Ambuye, koma makamaka pa nthawi ino tikufuna kukutamandani mwa ulemu wopambana pamene Khristu Pasaka yathu waperekedwa nsembe. Zakale zija zitawonongedwa, dziko limene lidatayika lalengedwanso chatsopano, ndipo ungwiro wa moyo wabwezeretsedwanso mwa ife mwa Khristu. Choncho podzazidwa ndi chikondwerero cha Pasaka, dziko lonse, anthu onse akukondwera potamanda inu, ngakhalenso amphamvu onse akumwamba ndi magulu a angelo onse pamodzi akuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza kuti ndinu woyera Ambuye, nkoyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zomwe tadzatula pamaso panu
kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti tizikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga bredi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya, adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepeserayi ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera, kuti tiyanjanitse ndinu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu, limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Maria odaladala, amayi a Mulungu, ndi Yosefe odala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli odala, ndiponso amartiri anu olemekezeka, ndi oyera anu ena onse, amene timawadalira kuti azithandiza potinena kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye, kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mubanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Leo wa namba 14, Papa wathu George Archiepiscopi wathu ndi Vincent mthandizi wake, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino, lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse, asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene adali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Yesu Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse.
kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu mulungu atate amphamvu zonse limodzi ndi mzimu woyera ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a mulungu tikunena mosaopa kuti atate athu muli mwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musatisiye ife mchinyengo koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu tetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse pamene tili kudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu amene mdauza apostoli anu kuti ndikusirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Ukhalenso ndi mzimu wanu. Naka kankhosa ka Mulungu naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye sindili woyenera kuti mulowe m'nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. Ndi nthawi yolandira Ukaristiya, pani achipembedzo ndizile kutsogolera anthu kuti akalandire Ukaristiya. Ukaristiya
akuyenera kulandira ndokhawo amene ali akatolika enieni. Tikuziwa zoti pagulu lathuli pali anthu ena amene sali akatolika, chonde mungokhala pamene mwakhalapo.
What
namba 161. Nyimbo namba 161. tipemphere. Inu mbusa wachifundo muyang'ane nkhosa zanu ndipo musangalale pozitsogolera kubusa la msipu wamuyaya, nkhosa zomwe mudaziwombola ndi magazi oyerayera
a mwana wanu, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani kalalikeni mthenga wabwino wa Ambuye. Tsopano ndi mwambo wa mphatso za Monsinyo Patrick Thawale. Ndikupempha anthu amene atenga mphatso za Monsinyo Patrick Thawale kuti abwere kutsogoloku asapereke mphatso zawo. Bungwe la mafumu onse libwere kutsogolo lisapereke mphatso zawo. Terminade Secondary School. Chonde lipange changu. Mukhale balaini St. Maria's Parish Chimudzi Zone. Pakatika Parish mukhale balaini Chimudzi Zone Youth. Chitula Parish chonde mukhale balaini. Pasokolo pakhala bungwe la mafumu. CWA mphatso. Terminade pambuyo pakepo chonde lipange changu chonde. St. Maria's pambuyo pa Terminade Secondary School. Pakatika Parish pambuyo pa St. Maria's. Chimudzi Zone Youth pambuyo pa Chimudzi Zone. Ndi anthu tonse alendo athu amene munabwera amene munatenga mphatso za executive ya dinale. Madisi dinale. Alendo nonse amene mwatenga mphatso chonde libwere kutsogoloku. Alendo nonse amene mwatenga mphatso.
tiyende athandizire azathu kupereka mphatso, tiyende athandizire. Achinyamata chonde tipange changu achinyamata uku kumbuyo uku. Achinyamata ndi chaka chathu tachangamukani chonde chonde. Tiyende waperekesa azathu poko wapereka mphatso, tiyende waperekeseni chonde. Executive taxes tikozenge. Achinyamata tiyende patseni moro. Tiyende waperekesa azathu, tiyende waperekese. Anena achinyamata tikatha kaku. Achinyamata arumagona aru.
achinyamata tingakhale basi achinyamata tingakhale basi yosoyankhula olemekezeka amonsinyo athu abambo Patrick Thawale, olemekezeka a PMS director bambo Chikapa, olemekezeka Father Case, youth chaplain of Lilongwe Archdiocese, olemekezeka abambo Fumu apalishino ya Matias, bambo Daniel Kanzimbe, olemekezeka asisteli wose muli pano, olemekezeka wapampando wa Kristu eni ake a Lilongwe Archdiocese bambo Clement Stambuli, olemekezeka vice chair a St. Matthias Parish bambo Mark Chindozi, olemekezeka wapampando wa Chinyamata Crispin Linde, oyimira bungwe la amayi komanso bungwe la abambo achikatolika. Ulemu upite kwa mafumu athu muli pano, ndipo tikuthokoza kuti nthawi zonse tikakuyitanani mmakhala nafe. Azimayi ndi azibambo, anyamata ndi atsikana, ine pano sinditenga nthawi kuopa kuona tsoka la mfutso lola moto kawiri. Nthawi ino ndi nthawi ya malonje, ndipo malonje athu ayenda motere. Omwe ayambe kutilankhula ndi wapampando wa Chinyamata mdiocese Crispin Linde. Akamaliza kulankhula atidzutsira kwa wachiwiri wapampando wa Khristu onse Mulungu Diocese bambo Clement Sambuli. Akamaliza amenewo iwo atidzutsira a director a PMS bambo Chikapa, ndipo bambo Chikapa akatilankhula atidzutsira bambo Fumu apalishino bambo Daniel Kanzimbe, ndipo a Father Kanzimbe ndi amene atidzutsira olemekezeka athu a Monsinyo Patrick Thawale zikomo. Olemekezeka a Monsinyo athu a Patrick Thawale, olemekezeka a youth chaplain athu Father Case, olemekezeka a PMS director, olemekezeka so a Honorable Clement, a vice chairman a Lilongwe Archdiocese Laity Council, olemekezeka ansembe onse komanso bamba mfumu athu apapalish pano, olemekezeka tonse achinyamata komanso a Kristu, ma brothers, ma sisters, makolo, mafumu, maolemose ali m'malo mwake. Ndisanayambe kulankhula ndimafuna ndiyitanise anyamata omwe mwaona kusogoloku kuti angozitchula mayina awo amene wawa ndi omwe tikuyendera limodzi ngati executive. Ine zina langa ndine Crispin Limbe, wapampando wa Chinyamata mu Archdiocese yathu ya Lilongwe.
Ine dzina langa ndi Philip Kasache kuchokera ku Salima Dinale, wachiwiri kwa wapampando wa diocese zikomo. Dzina langa ndine Cecilia Jagunda kuchokera ku Mchinji Dinale, ndine vice secretary. Dzina langa ndi Love Mostima kuchokera ku Salima Dinale, ndine wa entertainment wa diocese. Ine dzina langa ndine Cuthbert Namagonya, ndikuchokera ku Maula Parish, ndine treasurer wa diocese. Dzina langa ndine Moini Chilambo kuchokera ku Mtima Woyera Dinale, ndine secretary. Ine ndi Owen Lawrence Chikwasa, Mtima Woyera Dinale, vice treasurer wa diocese. Dzina langa ndine Lucas Mbaya, ndachokera ku Mchinji Dinale, ndine wa chipembedzo. Dzina langa ndine Happy K Banda kuchokera ku Kasungu St Joseph Parish, Madis Dinale, ndine member wa diocese. Dzina langa ndine Ian Lekanga Chilwa kuchokera ku Likuni Dinale, Likuni Parish, St Kizito Mpakati. Ndine committee member ziko. Dzina langa ndine Frank Philemon Kankhwani, ndine general chair wa za sports. Ndi chisomo chachikulu ndi ulemu kuti ndime pamaso panu lero ngati mtsogoleri wa chinyamata mwa diocese yokomakoma ya Lilongwe. Pamwambo wathu walero tasonkhana ngati mpingo wozaza ndi mphamvu, chiyembekezo ndi cholinga chabwino, ogwirizana mu pemphero ndi kusinkhasinkha pamene tikufuna kumva ndi kuyankha kuyitana kwa Mulungu miyoyo yathu. Lero lino tsiku lina chabe la pa kalendala lathu, ndi nthawi yopatulika yakuti tiyime kumvesera ndi kuzindikira. Dziko lino lili ndi zosokoneza zambiri, mantha ndi kusamvesesa, koma kuyitana kwa Mulungu kukadalira mitima yathu ngati achinyamata. Ena amayitanidwa ku nsembe, ena ku moyo wa chipembedzo, ambiri ku ukwati oyera, ndipo ena amakhala mokhulupirira ngati amishonari wamba. Zonsezi tiziwe ndi mayitanidwe oyera. Tisachite mantha kufunsa kuti Ambuye mukufuna kuchita chani mwa ine, ngati momwe adachitira Saulo pa njira yopita ku Damascus pamene adatembenuka mtima. Ndipo tisachite mantha kunena kuti ndili pano, nditumeni, ngati momwe anachitira Yesaya Mulungu akumuyitana. Monga chinyamata okhulupirira Ecclesia Katolika oyera, ndife apa ulendo a chiyembekezo, ndipo chiyembekezo chimafuna kuti tizilota mopitirira malire athu. Pa chizungu pali mawu ake amati the sky is the limit, koma ine ndofuna ndikusimikizireni ngati ife achinyamata mawu amenewo siwoona. The sky is not the limit, ndipo limit ndi yomwe ifeyo ngati achinyamata timayika mutu mwathu, the mindset yomwe timayika mitu yathu. Tokha timazipasa malire,
so chomwe tikufunika ngati ifeyo achinyamata, let's change the mindset. Kusintha mindset kwathu kukhoza kukhala motani? Tikhoza kuona ngati malembo oyera, ngati momwe Virigo Maria amayi athu okomakoma adanenera, anati inde ndikukhulupirira zolinga za Mulungu kwa ife kuti ndi zabwino kuti sizoyipa yayi. Kwa achinyamata tonse amene tili pano, amene mukundimvera, tsiku likhale chiyambi chatsopano, liyambise chikondi chozama kwa Khristu, kulimba mtima, kufufuza kuyitana kwathu ndi mtima ofuna kutumikira mpingo wathu ndi dziko lathu mwa mtima oyera. Tikhale omasuka, tifunse mafunso, tikambirane ndi ma brothers ndi ma sisters athu omwe ali panopa, ansembe athu a Khristu, kuti atiunikire. Koopsa zonse tisayiwale chinthu chimodzi, kupemphera, kusogoza Mulungu pa china chilichonse chomwe tikupanga, pakuti chiyambi cha nzeru ndiye kuopa Mulungu iye mwini. Pamene tikupitiriza ndi tsiku lero, mitima yathu imve kuyitanidwa kwa Mulungu, kuti Vocation Day iyi ibereke zipatso miyoyo yathu, nyumba zathu, komanso mu mpingo wathu. Kwa atsogoleri athu ndi ozipereka, tikupempha kuti mupitirize kutisogolera. Ife ndi achinyamata koma tili okonzeka kutumikira, kusogolera ndi kuyankha kuyitana kwa Mulungu mwakulimba mtima. Zikomo kwambiri, ndipo Mulungu akudaliseni nonse. Choyamba ndipereke ulemu kwa Monsinyo Patrick Tawale amene mwatisogolera mwambo wa misa lero, komanso chaka chathu, komanso maulemu onse akhale m'malo mwache. Ine monga mwamva, ntchito yanga yayikulu ndiyoti ndipemphe a director a PMS Bambo Chikafa kuti atiyankhule. Koma ndisanatero mundilole kuti ndiyankhuleko mawu pang'ono, ngakhale kuti a Monsinyo mmene amalalika zambiri akamba kale. Tsiku la lero ndi tsiku la mayitanidwe. Mayitanidwe kwa achinyamata athu. Kuyitana Ambuye amayitana, koma nthawi zambiri sitimva kuyitana kumene tikuyitanidwa. Kapena nthawi zina zimatha kutheka kuti timamva kuyitana koma sitiyitanika, sitivomera kuyitanidwa kumene tikuyitanidwa. Ndiye lero likhale tsiku lonena kuti inu achinyamata muthe kumva kuyitanidwa kwanu. Munthu umatha kuyitanidwa koma iweyo wekha mumtima mwako nkusafuna kuti udzipereke ukagwire ntchito imene wayitanidwa. A Monsinyo amene amatilalikira pano nthawi ina nawonso anali mnyamata, ndiye anamva kuyitanidwa. Atamva kuyitanidwa anadzipereka, monga mmene mukuonera ansembe ndi masistere onse amene ali pano. Sikuti iwo wazinangochitika kuti akhala ansembe, koma atayitanidwa adavomera. Lero a Monsinyo akutithandiza kumbali ya mpingo, kumbali ya dziko, komanso kumbali ya anthu chifukwa cha kuyitanidwa kumene anavomera nthawi imeneyo. Kumpingo tokha tonse pano taona atatilalikira. Kumbali ya dziko timamva Monsinyo akupita kukumana ndi anthu osiyanasiyana, azipani za ndale, kuwalangiza ndi kuwauza chiyembekezo chomwe Malawi ali nacho pa iwo. Komanso kumbali ya anthufe pano pali mwina ningathe kuti ansembe ena amene adutsa m'manja mwawo kusulidwa,
komanso kunjaku kuli anthu ena ambiri amene adutsa m'manja mwawo kuphunzitsidwa ndipo pano akugwira ntchito zosiyanasiyana chifukwa chakuvomera mayitanidwe amene wanayitanidwa. Mulungu akakuyitana ntchito yako imakhala yonena kuti udzipereke ndi kupanga save anzako, anthu ena. Kaya ndi mbali ya business, ku business kapena kuti tikanote anthu olemera amene amatha kukhala ndi chuma, sikuti amachita bwino chifukwa choti wali ndi chuma, koma amachita bwino chifukwa choti apereka service yofunika kwa anthu anzawo. Ndivene tikuona mayitanidwe athu, kaya ndi mayitanidwe akubanja, kaya ndi mayitanidwe ogwira ntchito zosiyanasiyana, kaya ndi mayitanidwe a business, kaya ndi china chilichonse, tidziwe kuti tikupita kunjako kukapanga save anthu anzathu chifukwa Mulungu watituma kuti tikamugwirire ntchito. Komanso china chomwe ndikufuna ndikupempheni achinyamata nchonena kuti being a youth kapena kukhala wachinyamata si chinthu cha permanent. Tonsefe tidala anyamata nthawi ina, tonsefe timayitanidwe mosiyanasiyana. Ena mwa ife mwina tinasemphana ndi mayitanidwe athu, koma ndikupempheni kuti pamene muli anyamata, pamene muli achinyamata, onetsetsani kuti muvomere mayitanidwe anu kuti muthe kutumikira Mulungu kutsogoloku. Ndi mawu amenewa ndibe zambiri zokamba, koma kuyikizani m'manja mwa Ambuye kuti pamene mukusankha ndi kuvomera mayitanidwe anu, Ambuye akudalitseni. Pa nthawi ino ndapemphe Bambo Chikafa kuti abwere atiyankhule zikomo kwambiri. Ulemu kwa Monsignor Patrick Thawale, ulemu kwa Bambo Mfumu apalishi ino ya St. Mathias, ulemu kwa nsembe anzanga nonse, masistere nonse, ndi mabrother amene tasonkhana pamwambo uno, maulemu akhale m'malo mwake. Kuchokera ku ofesi ya PMS, poyamba mawu othokoza, kuthokoza a Monsignor Patrick Thawale chifukwa chotitsogolera komanso kukhala nafe pa nsembe ya misa ino. A Monsignor tikuti zikomo kwambiri. Kuthokoza kwina kupite kwa Bambo Mfumu aparishi ino komanso ndi akhristu onse chifukwa cholandira kuti chaka chino parishi ino ikhale parishi yotsogolera maparishi ena onse 49 mwa diocese ino ya Lilongwe pa nkhani ya mayitanidwe. Tinalipo mpano miyezi yapitayo kupanga launch Vocation Day. Ambuye ake Episcopi akutipempha kuti tisanakhale ndi activity iliyonse ya PMS tizipanga launch komanso izitsatidwa ndi ma animations mparishi imeneyo. Ndi zimene zachitika mparishi ino ya St. Mathias, tidapanga launch komanso tidapita m'mazoni atatu amene akupanga parishi ino kupita ndi ma animations a vocation, tekuti kudziwitsa achinyamata za mayitanidwe awo, zofunika m'mayitanidwe onsewa, komanso kwalimbikitsa achinyamata kuti akuyenera kuyankha pamene Mulungu akuayitana. Tafika kumapeto kwa programu imeneyi, ndipo kutsekera kwake ni nsembe ya misa imene takhala nayo. Abambo Mfumu ndi akhristu nonse komanso ino achinyamata kuno kulumba dziparishi tikuti zikomo kwambiri chifukwa pamene timapita m'mazoni mwanu mmatilandira ndi manja awiri, ndipo munali ndi chidwi kuphunzira komanso munali ndi chidwi kufuna kudziwa zambiri zokhudzana mabungwe a utumiki a Papa amene ali pansi pa Pontifical Missionary Society. Tikuti zikomo kwambiri zimene tagawana, takumbutsana, taphunzitsana zikhale pakati pathu, ndipo kuti kutsogolo kuno
zibereke zipatso zokomera wina aliyense wachinyamata payekha komanso kuti zikomere mpingo onse wa Ecclesia Katolika muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Pachifukwa chimenechi tikuti zikomo kwambiri. Kachiwiri tifuna tipereke mafuno abwino kuchokera ku ofesi ya PMS kufunirani zabwino zonse inu achinyamata. Tikudziwa kuti tonsefe Mulungu akutiyitana, ndipo akutiyitana kumayitanidwe osiyanasiyana. Mayitanidwe onsewa ndi oyera, chifukwa akutiyitana ndi Mulungu. Akutiyitana kuti tikamtumikire Iye mosangalala. Choncho pamene tikumva kuyitana kwa Mulungu tiyankhe molimba mtima, mopanda mantha, mosakayika. Chaka cha 1889 ndi chaka chofunikira kwambiri ku bungwe la PMS muno mwa Archdiocese ya Lilongwe komanso pa dziko lonse lapansi. Chifukwa mchaka chimenechi mtsikana wachichepere kuchokera mdziko la France, Jean Bigard, anayambitsa bungwe lotchedwa bungwe la utumiki wa Petro Woyera Mpostoli. Bungwe limeneli lidayambikira ku France, adayambitsa ni mtsikana amene wachichepere Jean pa French, komanso mothandizidwa ndi mayi yake Stephen. Adamuthandiza kuti ayambitse bungwe limeneli, bungwe la Petro Woyera Mpostoli, ndi zolinga ziwiri. Cholinga choyamba kuti ngati mpingo tizisonkhana pamodzi, komanso nthawi ndi nthawi tizipereka mapemphero athu kwa Mulungu, makamaka kupempherera mayitanidwe pakati pathu. Zinthu nzambiri koma ntchito ndochepa. Mawu amenewa Jane adamulimbikitsa kuti ayambitse bungwe limeneli kuti lizilimbikitsa akhristu tonse ngati mpingo kupempherera mayitanidwe, komanso kuwathandiza achinyamata kuzindikira kuyitana kwa Mulungu, komanso kuti ayankhe moyenerera kuyitanidwa kumeneku. Cholinga chachiwiri, Jane amafuna kuti pakati pathu ngati akhristu tizisonkhana pamodzi, ndipo chuma chathu tizika pamodzi. Chuma chimenechi chizithandiza kusula ansembe, kusula masistere. N'chifukwa chake mpingo poyang'anira zolinga za mtsikana ameneyu adalivomereza bungwe lake kuti likhale bungwe limodzi mwa mabungwe 4 autumiki mu ofesi ya Papa. Bungwe limeneli adalivomereza, ndipo ndi cholinga choti tizikondwerera pa tsiku la Mulungu lachinayi mnyengo ya Pasaka. Chaka ndi chaka la Mulungu lachinayi timakondwerera mayitanidwe mu mpingo, ndipo ndi la Mulungunso limene mpingo umalimbikitsa kuti tipereke zopereka zathu pamodzi zipite ku Archdiocese, ndipo Archdiocese imatumiza kulukulu la mpingo. Ndi ndalama zimenezi zimene amazigawa kupita m'maseminari. Malo mwathu muno tili maseminari ang'onoang'ono pafupi diocese iliyonse. Tili ma formation center ku Nzuzu komanso kudedza kukasina. Tili ma major seminaries, St. Peter's Major Seminary komanso Kachebere Major Seminary. Maseminari onsewa kapena ma minor seminary onsewa ndi ma formation center onsewa amasowa ndalama kuti ayendetse maphunziro achinyamata amene adzipereka kuti adzakhale ansembe kutsogolo kuno. Amazitenga kuti ndalama. Mpingo udavomereza kuti ndalama zimene timapereka za mbale la Mulungu lachinayi lililonse pa nyengo ya Pasaka, zopereka zimenezi zisonkhanitsidwa pamodzi, ndipo aliyense azimugawirako pang'ono-pang'ono. Pano ndaona ma minor seminarians kuchokera ku St. Paul's Minor Seminary. Ndalama zina zimene mukugwiritsa ntchito zikuchokera ku bungwe limeneli, bungwe la utumiki wa Papa la Petro Woyera Mpostoli. Ku Kachebere ndalama zimenezinso amalandira, ku St. Peter's amalandiranso. Chaka chino ine ndinachitira umboni kuti amenewa alandira ndithu madola zochulukirapo amene awathandize kuti academic year chaka chino ayimalize bwinobwino. N'chifukwa chake ife amene tasonkhana pano tizindikire kuti
ndalama zimene zaperekedwa pano ngati zambale zitengedwa zimene zisitsala kuno ayi zipita ku diocese ndipo mawa ndi la mulungu lamba 4 mu nyengo ino ya Pasaka zopereka zonse za la mulungu la mawa m'maparishi onse 49 muno mwa diocese ya Lilongwe zisasonkhanitsidwa ku diocese zisapititsidwa ku likulu la mpingo ndipo tikamafika Oktoba ndalama zimene zinso atigawirako pang'ono aliyense diocese yake komanso m'maseminari mwathu. N'chifukwa chake abale anga mawa atiyeniso tikasonkhane mwa unyinji m'maparishi mwathu kumene kuli nsembe ya misa komanso kuli mapemphero ndipo tikaperekenso molowa manja pozindikira kuti ndalama zimenezi zikuthandizira kusula ansembe ndi masistere. Mu mpingo timasowa ansembe chifukwa amapereka masakramenti amene moyo wathu wagona m'menemo. Mu mpingo timasowa masistere, timasowa mabrothers amenenso amatitumikira pakati pathu mwa njira zosiyanasiyana. Chifukwa chake tiyeni tiyike chuma chathu pamodzi. Chifukwa chake lero lino tifuna tithokoze kwambiri mulungu tonsefe amene watisonkhanitsa pamodzi komanso kuti tikondwerere mayitanidwe athu. Tiyeni tilimbikitse mayitanidwe a chinyamata komanso ifeyo a chinyamata amati walira mvula walira matope. Ifeyo silingangoyitanidwa osachitapo kanthu kapena mwina osavutikako pang'ono ayi. Mayitanidwe onse kandi moyo wa banja amasowa kudzisamalira kuti tikafike ku banjako. Mayitanidwe onse kandi moyo wa unsembe wa usistere amasowa kudzisamalira kulimbikira pa maphunziro monga amene amonsinyo atilalikira pa nsembe ya misa ino. Ndikufunirani kuyankha kopambana m'mayitanidwe osiyanasiyana amene mulungu akuyitanani inu achinyamata, koma tisayiwale kuti kuyitanidwa kwathu kuti kukhale koyera kwa phindu. Tiyeni tizikupempherera, tizipemphera nthawi zonse kuti mulungu tizimuzindikira akamatiyankhula akamatiyitana. Komanso tiyeni tizichitapo kanthu kuti kuyitanidwa kwathu kuzifika kumapeto kwenikweni. Ndikuthokozeni nonse amene mwatenga mbali pa chaka ichi kuti zikomo kwambiri. Tipempha a vocation team kuti atitsogolere kuti kodi chaka cha mawa tikasonkhananso kuti iwo ndi amene atisankhire parishi kapena dinale imene chaka cha mawa tiyeneranso kukachitanso ngati mwambo umene wachitika pano. Ndikuthokozani nonsenu zikomo kwambiri. Ndipo ndisanachoke ndithokoze amene timagwira nawo ntchito a youth director komanso vocation team yonse. Ndikuthokozeni nonsenu chifukwa cholumikizana bwino kuti chaka ichi chifike pamene chafikachi. Tsiku labwino kwa inu nonse, zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa Amonsinyo Patrick Thawale komanso ansembe tonse amene tili pano, mabradhala komanso masistere ndi ena tonse oyenera kulandira ulemu monga anafotokozera kumayambiriro kuja. Tithokoze mulungu chifukwa cha tsiku la lero lomwe watipatsa, ndipo kwa inu achinyamata athu tsiku la lero ndi tsiku lalikulu kwambiri. Tiyenera tikondwere chifukwa tsikuli ndi lathu. Ndi lofunikira kwambiri kwa ifeyo anyamata achinyamata chifukwa chakuti likutipatsa mwayi wodziwa za mayitanidwe mu mpingo monga Amonsinyo anafotokozera kuti timayitanidwa ku nsembe, ku sistere, stroke religious life, ku moyo wa banja komanso pakukhala tokha. Komanso mwapadera pa tsiku la lero tikhalanso ndi mwayi kudziwa zina mwa zipani zimene tili nazo mu mpingo kudzera mwa ansembe amene ali pano ngakhalenso masistere amene ali pano. Choncho zitithandiza kuti tisankhe moyenerera kuti kodi ineyo mayitanidwe yanga
ndi akuti. M'malo mwa akhristu komanso akatekumeni onse kuno ku St. Mathias Parish, ndafuna ndikudziwitseni za chimwemwe chathu komanso kuthokoza kwathu. Ndikukumbukira kuti pa 9 Machi paja tidalipo mpano kutsekulira nthawi yosinkhasinkha za mayitanidwe, ndipo patatha miyezi iwiri lero pa 10 Meyi tilinso pano kutsekera nthawi yosinkhasinkha imeneyi komanso kukondwerera chaka cha mayitanidwe mu mpingo. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kupatula kuti nthawi imeneyi ndiyofunikira kwa chinyamata athu mu dayosisi yonse ino ya Lilongwe, komanso kwa ifeyo kuno ku St. Mathias tilinso ndi mwayi waukulu chifukwa chakuti ifeyo tulandira mwayi wapadera, ndipo ifeyo achinyamata akuno tili nayodi nthawi yoti tithe kusinkhasinkha mozama za mayitanidwe athu komanso kuti tipange chisankho choyenera. Ngakhale kuti tsiku la lero likuonekanso kuti ndi tsiku limene tikutsekera nthawi yosinkhasinkha imeneyi, koma tiyenera kuzindikiranso kuti kusinkhasinkha kumeneku kukuyenera kupitirira, ndipo zipatso zake zioneke mu archdiocese yathu komanso makamakanso kuno ku St. Mathias Parish kumene kwachitikira chakachi mu chaka chino cha 2025. Achinyamata mukulimbikitsidwa kutengapo magawo osiyanasiyana mu mpingo potumikira chifukwa ndinu apa ulendo achiyembekezo monga mutu wa chaka chino ukufotokozera momveka bwino. Nanenso ndithokoze amosinyo, ndikuwathokoza chifukwa chakuti poyambirira atitsogolera ndi nsembe ya misa ya ulemu, komanso makamaka chifukwa chakuti iwo abwera kupalishi kwathu kuno ku St. Mathias Parish. Choncho amosinyo muve mu mtima mwanu kuti mwatilemekeza kwambiri pakukhala nafe ndipo mukatithokozerenso kwa Ambuye. Ndithokoze ansembe anzanga, mabrother, masistere chifukwa chakukhala nafe, komanso ena tonse amene tabwera, makolo ndi ena tonse amene tili pano kuti tidzakhale nawo pamwambo umenewu. Tikutha kuzindikira kuti tsiku la lero kuti likhale lopambana chotere, ena adayikirapo mtima kupereka nthawi yawo kuti tsiku la lero liyende bwino. Ndithokoze a PMS office, youth office, vocations team chifukwa cha ntchito yayikulu imene mwakhala mukuigwira kuchokera pa 9 Machi paja, monga anatifotokozeranso kuti kumachitika ma animations, ziphunzitso zosiyanasiyana ma outstation yathu. Tikuthokoza chifukwa cha ntchito yayikulu imene mwayigwira pakati pathu, komanso tikuthokoza chifukwa chakuti tili limodzi pa tsiku la lero. Tikuthokozanso chifukwa chakuti mwatigwira manja kuti dongosolo la leloli liyende bwino. Pomaliza ndithokoze akwaya amene mwatitsogolera potiimbira, a celebrations committee, a Khristu onse akufuna kwabwino polandira bwino chaka chimenechi. Pa nthawi ino mundilole kuti ndiwapemphe amosinyo athu kuti atipatse malonje. Olemekezeka a PMS director Bambo Mfumu,
a chairperson a bungwe la Chinyamata mu Archdiocese ya Lilongwe, apampando a Khristu eni ake, masistere nonse ansembe anzanga, executive committee ya CMA and CWA, eni ake chaka a Chinyamata, ndi tonse amene tasonkhana pano. Ine mawu anga ndi othokoza. Zikomo kwambiri a PEMS director pokonza mwambo umenewu, komanso abambo mfumu ndi accurate anu potivomera kuti tidzachite mwambo umenewu kwanu kuno. Tikuthokozeni apampando wa Khristu eni ake for your kind words. A patron a Chinyamata tathokoza muigwira ntchito ya mtengo wapatali. Mulungu azikudalitsani. Akwaya, achipembedzo, agulupa akuthokozani kale, inenso ndingodutsa momwemo. Achinyamata tibwerezenso, ndinu tsogolo la mpingo komanso tsogolo la dziko lathu. Munakamba a chairperson a Chinyamata kuti pali zopinga zambirimbiri. Inuyo nthawi muli nayo yoti mukonzekere komanso muzichite empower. Ife tikudalira inu. Monga nanena kale pa malaliko anga, musadzidalire nokhayi, mudalire Ambuye Yesu, m'busa wabwino, monga tamvera mu uthenga wabwino. Ndikufunirani ma celebrations abwino, ndipo Mulungu apitirize kukudalitsani. Zikomo kwambiri. Olemekezeka amosinyo, ansembe tonse amene tabwera malo ano, ma sister, ma brothers, komanso a Khristu nonse ndi a Chinyamata. Pa nthawi ino tsopano tilowa gawo limene timve za ma vocation osiyanasiyana amene tili nawo mu mpingo mwathu. Ndiyitana azipani zosiyanasiyana mu ansembe, ma sister, ma brothers, kuti abwere kutsogolo kuno mwachidule atifotokozere za zimene zipani zawo zimachita. Ndi cholinga chakuti Achinyamata athu atoleko pang'ono komanso akhale ndi mwayi osankha zipani zimene iwo zingasangalatse komanso moyo umene ungasangalatse mu mpingo. Choncho ma vocation promoters kuchokera zipani zosiyanasiyana tiye tibwere kutsogolo kuno, komanso mwapadera anzathu amene munayitanidwa moyo wa banja. Pali banja lina limene asankhidwa, mubwere kutsogolo kuno. Achinyamata mulipo? Achinyamata moto? Sindokumverani njala. Achinyamata moto? Ma vocation promoters mbwere kutsogolo kuno. Nthawi zigulitsa tu zionekera pomwe patu kaya timbwitira pati ndiyambira ndiyawayandikirawa ndikudziwa mbiri mmang'ana komweko. Nthawi yanu abanja. Achinyamata mulipo? Ife ndife Philip Loda Nkhuwa amene tili ya secretary kapo mu diocese ya Lilongwe abungwe la mabanja. Amene afotokozera kuti ife tichokera ku bungwe la Christian Family Movement limene ndi bungwe la mabanja. Kwakukulu bungwe limeneli ndi bungwe limene amene amalowa bungwe limeneli ndi amene analandira sacrament la ukwati potsata chikhulupiriro ndi chiphunzitso cha mpingo wa Chikatolika.
ndipo bungwe limene linamba mchaka cha 1940 ku America ndi banja lina limene cholinga chake chachikulu chinali kuthandiza mabanja achinyamata pa mavuto amene amakumana nawo. Ena atha kumafunsa kuti kodi moyo wa banja ndi mayitanidwe? Mbuku la Genesis chapter 1 verse 27 olekeza 28 timava kuti motero Mulungu adalenga munthu mchifanizo chake. Adalenga mchifanizo cha Mulungu. Adalenga wina wamuna wina wamkazi. Mulungu analenga munthu wamuna ndi wamkazi mchifanizo chake. Kutanthauza kuti Mulungu anali ndi cholinga pamene amalenga munthu wamuna ndi wamkazi kuti alowe m'banja, akhale ngati pa banja. Pa chifukwa ichi Mulungu ali nafe ndi cholinga, amatipatsa mphatso zosiyanasiyana, timva mayitanidwe osiyanasiyana amene tiyamve pano. Ndipo mmene ena afotokozera kunena kuti pamene tikumva mayitanidwe amenewa timvetsetse kuti kodi Mulungu watiyitanira kuti. Ena mwa ife atiyitanira ku moyo wa banja. Tiyeni timvetsetse kwa Mulungu kuona kuti kodi moyo wa banja umenewo akufuna kuti munthu ife ngati amene tayitanidwa ku moyo wa banja titsate zotani. Mmene tafotokozera kuti Mulungu analenga mamuna ndi mkazi ndi mayitanidwe ndithu apadera. Kodi cholinga cha banja ndi chani? Mulungu anaona kuti si bwino kuti munthu akhale yekha. Kotero anamupangira nzake omuthandizira monga mmene ndilili ine kwa nzangayi. Cholinga china Mulungu adalenga mamuna ndi mkazi. Anasira pomwepo ndipo adatipatsa ntchito ife apabanja kuti tipitilize pa ntchito yobereka ndi kuti dziko lidzaze. Anatipatsanso ntchito yothandiza mpingo monga mukuona mabanja tikutumikira pa ntchito za mpingo. Chimene tikutsimikiza pano ukwati ukhale pakati pa mamuna komanso mkazi. Ukwati wakhala mamuna ndi mamuna anzake kuchikatolika tikuti ayi, mkazi ndi mkazi nzake tikuti ayi, koma ukwati ukhale pakati pa mamuna ndi mkazi ndipo umangitsidwe pamaso pa nsembe. Maukwati akuseli kwakona timakona ayi. Ndi mawu amenewa tikukupemphani kunena kuti ngati mukufuna kumva zambiri za mayitanidwe amenewa, ife abungwe la mabanja mu mpingo wa chikatolika tili pano kuti tikuthandizireni kuti musankhe moyenera. Musankhe mamuna kapena mkazi woyenera, wachikhulupiriro, akhale msinkhu olingana ndinu, wamakhalidwe abwino, oleza mtima, otumikira mu mpingo, komanso akhale odzidalira pa chuma. Ndi mawu amenewa tikuti zikomo kwambiri, mayitanidwe ndomwewa, zikomo. Akuti mayitanidwe ndomwewa. Zikomo kwambiri azathu amabanja. Anyamata moto. Tikaona alipo ambiri pachifukwa chimenechi tipempha mmodzi amene ayimirire ansembe akafotokoza za moyo wa unsembe. Ansembe azipanizo onse amene ali pamenepa azingotchula dzina lawo ndi kuti atiuzanso mawu amene tiwapeze kuti tiwafunse mafunso. Mmodzi oyimirira ansembe onse, akamaliza amenewo mmodzi oyimirira ma brothers onse, akamalizanso amenewo mmodzi oyimirira ma sisters onse. Youth oye. Ayuth oye. Sinikumva nuku. Ayuth oye. Zikomo. Ine ndine bambo Kelvin Munkuli. Ndichokera ku chipani cha ma Jesuits, the Society of Jesus. Apa ndiri kugwira ntchito ku St. Joseph Parish Kasungu.
and inenso vocations promoter wa the Society of Jesus kuno kumarawi. So ndifotokoze pang'ono about this vocation ya unsembe, the vocation to priesthood. I can start with a funso. Kodi, have you ever wondered chimene mulungu akukuitana mu umoyo wako? Have you ever wondered what God is calling you in life? Tika answer this question, then tidziwa kuti ndichani chimene mulungu anatipasa. What is the purpose for my life? What is the purpose for my existence? Then tikadziwa zimenezi, then it becomes easy kwa ife tonse achinyamata kuti tidziwe kuti vocation kapena maitanidwe ndi chiyani. Bafotokoza ambiri kuti maitanidwe are called to priesthood, to religious life, a sister and a brother, single life, and even to marriage life. All these are holy vocations. But we have got this vocation ya unsembe. Pamene tuona ansembe coming in to act, to stand in on behalf of Christ, persona Christi. Pamene ansembe ari kutipatsa ndi kupereka ma sacraments. Pamene ansembe ari kuchita izi, we see three distinct things zimene wansembe amatipunzisa. Tuona wansembe ari mpunzisi, a priest as a teacher. Pamene wamararika utenga wabwino, pamene wamararika the gospel, the good news zimene ambuya Yesu Kristu adatipasa. Tuona wansembe ari kubwera as a sanctifier. Pamene vari kucelebrate ma sacraments, maka sacrament ya Eucharistia ndi ma sacrament ena onse. Tuona wansembe ari a shepherd. Tikupempera a good shepherd Sunday ama vocations. Wansembe comes in again as a shepherd. Pamene wankara bali kutitsogolera mu mpingo watu. They are guiding us as the sheep that belongs to Christ. Then tizazifunza kuti tiona bwanji kuti uyu ari ndi sign yokuti aina nkara wansembe. Uyu ari ndi sign ya bwanji kuti no, he is fit for this vocation. First, there is a desire to serve. Someone, you will see that in this particular young person, are in the desire kuti atumikire in different ways. Chachiwiri, the love of prayer and the love of church. Achinyamata ambiri tikuonani mumakonda kupempera, mumakonda mpingo. And from that, we see a sign ya kuti uyu kapena tikapemperera mwamphamvu angankare wansembe. Cha number 3. We pray to recognize my gifts amene tiri now. Ansembe onse amene tiri now apa ali ndi ma gifts osiyana siyana. And when we see and affirm gift imeneyo, tiona kuti there is a sign of a priestly vocation. Kuma Jesuits we normally say this statement. Kuti for a young man kuti ajoine ma Jesuits, you would have heard this question, kuti, have you ever wondered to be a priest 3 times? So can you please be one of those people to ask that question to a young man? So this is what priests do. To be a teacher, to be a sanctifier, and to be a shepherd. So ndima signs amene tamvawa, ndima signs amene tiri kudziwa, tieni tipempere kuti tinkare ndi ansembe ambiri makamaka ansembe from us as the local people, from us as the local church. So like these priests are going to share who they are and my congregations are tizakumana now after all this has been done, kuti tidziwisise timvetsetse about their religious orders and congregations. Ziko. Zina langa ndi Chacha Atanas, wansembe mchipani cha Patrick Woyera, St. Patrick's Mission Society, ndiye Critigan Fathers. Ntchito yathu yaikulu ndi kufalisa utenga wabwino kwa anthu amene saziwa Yesu Kristu, ndipo timafikisa utenga uwu to the least, the last and the lost. Ngati mfuna kuziwa zambiri zokuza ndi chipani chathu, tizakumana pazanja langa la Manzere pafupi ndi nyumba ya wansembe, ndi pamene taika tent yathu zikomo. Ine ndi Emmanuel Chimombo kwa chipani cha Discussed Carmelites, ndipo ndimatumikira ku chiphaso ngati bambo mfumu, komanso ndine dinare chaplain
wa Nyamata. Monga ma discuss Carmelites titakunena kuti ngoja yathu yaikulu zedi yofunika imene maonekera patali ndi nkhani ya pemphero. Osati pemphero kungopita kuchali chichabe ayi, komano pemphero ndi cholinga chachikulu chomuyandikira Mulungu. Kumpanga Mulungu kukhala nzako, kukokhala chete nkumacheza ndi Mulungu. Pemphero limene sitikonda kutulutsa mawu ayi, kukokhala pomwepo, contemplation. Ife kuno ku Malawi nkhani ngati zimene zamapemphero timapezeka nazo ku Camel, ku Kasungu prayer house, komwenso Archdiocese ya Lilongwe idakhazikitsa kuti akhale maloyera amudzi maloyera m'Malawi muno. Komanso tili ku Blantyre, ku Nyungwe, kumene konso kuli spirituality center kumene mungakondenso kukacheza ndi Mulungu. Maparish munso tilimo ku Nchinchi, ku Kapiri parish, komanso ku Chiphaso monga ndafotokozera pachiyambi, ndiponso tili ndi Formation House ku Balaka ku Intercongregation Institute. Kwa mmene akufuna kudziwa zambiri za chipani chimene chi discuss Carmelites, tikumane pa khomo la chalichi. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Vincent James Muliza wa chipani cha Komboni Missionaries. Ife mu chipani chathu tili ndi a brother, a sister ndi ansembe. Ndiye ngakhala fotokoza za ansembe okha, akafotokozanso za brother ndi a sister akhalanso akukhudza za chipani chathu cha Komboni. Ine ndikhala ndikupezeka pa gate iyi ili kumanja kwa Ngai, ndikumene tili kumane. Muchipani chathu ntchito yathu yeniyeni ndi kufalitsa uthenga wabwino makamaka kwa anthu osaukitsitsa ndi ovutikitsitsa, ndipo ngati ma missionaries ntchito zathu kwambiri timakagwirira maiko ena. Zikomo. Dzina langa ndine Emmanuel Kambewe, ndikuchokera ku chipani cha the Society of the Catholic Apostolate, the Palatines. Chipani chathu timapezeka ku bypass, ndi chipani chimene mukupezeka ma sister, ma brother, komanso ansembe. Zambiri mutipezaso pa gate limene kumanja kwangaku, mukafuna kudziwa zambiri, ndipo ma sister amene wasanamba kugwira ntchito kuno ku Malawi kumabwerapo mpano, ndipo ayamba kugwira ntchito ku Ntchisi kwa Kaphatika, komanso Lilongwe Diocese yomwe ino ku bypass. Zikomo kwambiri. Allow me to speak in English, please. Brother Duncan Onyango Omondi from Kenya. I belong to the Society of Mary, the Marianist. Marianist is both brothers and priests and even sisters. We are in 42 countries all over the world. We are in Europe, we are in America, we are in Asia. Here in Malawi, we are running Chaminad Marianist Secondary School off Mchinji Road, and also we are in Karonga. Allow me to say something little about vocation to brotherhood. Of course, I belong to a congregation which has got both brothers and priests, but I would like to share something little about vocation to brotherhood. A brother, just like a sister, we are foretellers. We foretell to the society what really needs to be done in terms of justice and peace, and we do this by evangelizing in various ways. We have brothers who are doctors, we have brothers who are lawyers, we are brothers who are educators like me, we have brothers who are involved in various services. This is to foretell the society the love of Christ. Thank you very much. Dzina langa ndi Brother Daniel Moses Kanyada, kwatu kuna Mtete Parish, koma ndikutumikira ku Mzedi Parish, St. Patrick's National Secondary School, Blantyre Archdiocese.
ndine wachipani cha FIC, that's Flatterers Immaculata Conceptionis, pa chingerezi chomveka bwino Brothers of the Immaculate Conception. Ifeyo kwambiri ma brothers a FIC ngoja zathu ndi kuphunzitsa komanso kusula achinyamata ndi kuthandiza anthu ochepekedwa kapena osowa kuwatukula m'maluso awo osiyanasiyana. Komanso pamene tikupereka maphunziro kwa achinyamata timang'ana kwambiri anzathu amene ali ndi vuto la kusaona komanso amene amavutika kumva. Kuno ku Malawi tili kwambiri ku Blantyre Archdiocese, komano posachedwa apa tikhala tikupezeka muno mu Ilongwe Archdiocese ku Chitedze. Amene akufuna kumva zambiri za FIC Brothers atipeza mu tenti imene muli akwaya kumbuyo kwawoko, kumbuyo kwa tenti imeneyo. Zikoma kwambiri. Achinyamata oye! Achinyamata oye! Choyamba zina langa ndine Ivan Tukasingura. Inde zina langa Elvis Eduyo Ogenekaru. Ine ndikuchokera ku Uganda. Ine ku Nigeria. Yes, ife tiri opunzira achipani cha ma White Fathers, Missionaries of Africa. Timabwera kuno ku Malawi kale. Timakara ndi ntchito zosiyana-siyana. Yoyamba primary evangelization. Ndi chifukwa a missionary ama White Fathers ndiwo amabweresa Catholic faith ku Malawi. Amabwera mu 1889 koma amakara ku Mangochi Chief Pando put them into prison. They went to Zambia, so they returned back. Yeah. Iyo ndi ntchito yathu yoyamba. Yachiwiri peace and justice. Timakara ndi center of social concern. Timagwira ntchito ndi Islam. Ukuona unu ali ndi dialogue. Timagwira ntchito ndi Islam. Ndipo interreligious dialogue. Ndizo mwezo zina. Komanso, the Society of the Missionaries of Africa is also a congregation for priests and brothers. Ingati mukufuna kudziwa zinthu zena concerning the Missionaries of Africa, Sunday after the Mass, you can meet one of our priests, Father John Kese, the chaplain of the youth of Lilongwe Archdiocese, and Father Jonas Mafuta. Aliuko. There is he. Zikomo kwambiri. You can still see us. Ine ndi brother Isaac Balowa wa chipani cha Marist Brothers. Koma dzina athu lenileni ndi We Are Little Brothers of Mary. Komano nthawi yomwe tinapita mene timapanga seek approve ya lomu inatipasa dzina ya Marist Brothers of the Schools FMS. Chifukwa choti mission yathu ndi education of children and young people. So timapezeka kwambiri m'maskulu muno Malawi muno timapezeka ku Box 2 Zomba Catholic Secondary School, Marist Secondary School, St. Charles Luangwa Secondary School in Balaka, and Likun Boys Secondary School. So we are brothers. We don't become priests. So those who would like to join us, young boys, those who are willing to be brothers, not priests, and those who are willing to live in a community with brothers and to work with young people, because we are brothers and we work with young people. So those who would like to kutamveza mbiri za chipani chathu, tikhala pomwe pali chigalimoto cha white kuseri kwa tenti zikomo kwambiri. Hello. Hello.
Ine dzina langa ndi Limula James Praise kwa chipani cha Salesians of Don Bosco SDBs utikonda amari masere. Chipani chi chimakhala ndi ansembe komanso ma brothers uno ku Malawi tili ndi ma community awiri Lilongwe Aaron de Fritz Abango Don Bosco Parish komanso Nkhotakota St Paul's Parish. Ma Salesians amadziwika bwino nogwira ntchito achinyamata amathandiza achinyamata amene ali osowa maso osauka ndi okanidwa. Ndeno ngati mfuna mumveza mbiri chipanichi ndipezeka kuseli kwa tenti ziko mwambiri. Moni nonse. Igulu yamene taona uku ndise masistere. Tichokera muzipani zosiyana-siyana. Umoyo wa usistere ndi umoyo amene Mulungu amatiyitana kugwira ntchito muzipani zosiyana-siyana. Timalonjeza malonjezo ali 4. Yoyamba ya umpawi. Yachiwiri obedience ndi chastity. So amene afuna kuziwa zambiri pa masistere amagwira ntchito mu maskulu, ma hospital, ma orphanages na mu ma pastoral work. So amene afuna kuziwa zambiri pa masistere muzaona tikamaliza. Ine zina langa ndine Sister Agnes Mwamba. Nichokera mchipani chama Franciscan Missionary Sisters of Assisi. Tigwirira ntchito kulikuni na kunatenje. Amene afuna oziwa zambiri akozotiona after misa zikomo. Youth itswane. Mulipo? Ine zina langa ndine Sister Mildred Mlenga. Na neso ndikufuna nichayika kampeni mujamai aja amangonena kuti maitanidwe ndi omwewa. Ndiye nikuuze nizona kuti maitanidwe si ajaoka. Mulungu atamaliza kulenga amayi ndi amini bambo ndi mkazi kumeneko ndi kumene kunachokera maitanidwe. Ndiye panopa akuti kubanja kwa zaza. Kumene kuli malo indeka mukususana nane. Akuti kumabanja kwa dani kwa zaza. Ndiye kumene kuli malo ndi ku sisteri ku nsembe ndi ku brazaleti. Ndiye mubwere. Ine ndine Sister Mildred Mlenga ndichokera ku chipani cha Sisters of the Holy Cross ku Nchinji. Tinachokera pa Zambia pomwepa nyumba ndiyo khaija imene tili nayo ku Nchinji. Amene mukufuna oziwa zambiri mundipeza ni mapo pamene paima anyamata aja amene akuvala malaya blue ziko mukwambiri. God is good and all the time. Sister Beatrice Irungu, chipani cha St. Joseph kutokera ku Kenya. Amene yakufuna kuziwa zambili za chipani tatu ndapezeka zikomo. Mononse ine naimira kumalo wa masisteri wa Missionaries of Africa. Zina langa ine Eunice, a missionary sister. Ife tukumakala kumaula parish. Tukugwira ntchito zosiyana mu diocese yatu ya Lilongwe. Kuti mukufuna muziwe kuzana kwa chipani chatu chama Missionary Sisters of Our Lady of Africa tukumane apo pansi ya mtengo zikomo. Sinalanga Sister Teresa Joseph Chipanicha Missionaries of Mary Mediatrix ku Area 49 Kagua Parish Inendi Vocation Director. For more details I will be available under that tree.
ine dzina langa ndi Sister Shamiso Makoni wa chipani cha Handmaids of Our Lady of Mount Carmel kuchokera ku Zimbabwe. Ndimagwira ntchito ku St. John's Secondary School area 36. Afuna kudziwa zambiri za chipani chathu tikumane pambuyo pa misa tatokoza. Zina langa ndi Sister Luce wa chipani cha Canosian kuno kulilongwe tili pa St. Francis Parish Kanengo. Mbwere sikana mundipeze pansi pa mtengo apa kuti muziwe zambiri za chipani chathu zikomo. Zikomo, ine dzina langa ndi Sister Catherine Nyirenda. Ndachokera ku Likuni Girls Secondary School. Chipani chathu ndi ma Theresian Sisters ndipo tikupezeka malo osiyanasiyana kuno ku Lilongwe Archdiocese, Mangochi, Blantyre ndi malo ena osiyanasiyana. Mukafuna kudziwa zambiri tikumana pa mapeto pa misa tikhala cha pa mtengo apo. Zikomo kwambiri. Moni mpingo. Ine zina langa ndine Sister Natasha. Nachokela ku area 47 sector 3. Chipani chathu ni St. John the Baptist. Sisters of St. John the Baptist. Yowani Badiso. Zikomo tizaonana ku Kapak. Moni nonse. Dzina langa ndine Sister Miriam Malamba. Ine ndi Sister Rebecca Kaliati. Ndife achipani cha Congregation of the Mother of Carmel CMC. Tikupezeka kumponera parish St. Anton and Bembeke Dedza Diocese. Chipani chathu chitimagwira ntchito zosiyana-siyana monga m'masukulu, zipatala, komanso kuthandizira mabanja, kuyendera mabanja, kuzamitsa moyo wawo wauzimu. Ndikhala ndi mzangayu pasi pa belu apo achinyamata mutipeze. Moni nonse. Dzina langa ndine Sister Modesta Nkata achipani cha Carmelite Missionaries. Timapezeka ku Mchinji, ku Kapili, ku Mtengo wa Nthenga, ku Dowa, ku Chiphaso komanso ku Diocese ya Zomba. Mukafuna kuziwa zambiri za chipani chathu tikumane side ya kuseli ku Zikomo. Moni nonse. Dzina langa ndi Stelia Sosola wa chipani cha Medical Missionaries of Mary. Ifa MMM timapezeka ku Chigoneka Parish ku area 47. Ndiponso timapezeka ku Kasina ku Dedza Diocese. Gati mufuna kudziwa zambiri mundipeza paseli pa mtengowo. Zikomo kwambiri pomvetsera. Moni nonse. Dzina langa ndine Sister Mariela. Moni nonse. Dzina langa Sister Angelet. Ndife masisitera achipani cha Missionaries of Charity Mother Teresa. Tikuchokera ku Tatoela kumene tindi orphanage ndipo timagwira ntchito zambiri kuyendera mafamily ndi osauka onse ndi okanidwa. Amene mufuna kudziwa zambiri mutipeza uku pasi pa mtengo. Zikomo. Moni nonse. Ine ndi Sister Betha Ntameli kuchokera ku chipani cha Sister ya Divine Providence. Sisters of Divine Providence. Tikuchokera m'mayiko osiyanasiyana pa dziko lino lapansi koma kuno ku Malawi tikupezeka m'madiocese atatu: Chikwawa, Blantyre komanso Mangochi. Mukafuna kudziwa zambiri mutipeza chakumbuyo uko. Zikomo. God is good and all the time.
So allow me to speak in English because my Chewa is still very poor. I am Sister Florence Laniero from the congregation of the Daughters of St. Paul. We are religious women consecrated to evangelize through the means of social communication. We publish books and we also use internet to evangelize. So here in Malawi, we are in area 6, that is our community, and we have our bookshop in area 3. And for those who want to join us and the young ladies who are interested to know more about the Daughters of St. Paul, I kindly invite you to find me there. You find near the gate, so you are most welcome. Our requirement is very simple. If you want to join Daughters of St. Paul, here you just get only 25 points below, then you are most welcome. So I'm very grateful. May God bless all of you. Thank you. Ine ndine Yamikan Bison Mbewe wa chipani cha ma Franciscans Order of Friars Minor tiri kudowa kunanthomba palishi komanso tiri kulilongwe ku Chilinda palishi. Mukafuna kuziwa zambiri mutipeza paselipa zikomo. Ine ndine Maxon Kainga wa chipani cha OFM. Mukafuna zambiri mutipeza paselipa ndili ndi brother wanga zikomo. So zikomo kwambiri to all the priests, brothers and sisters who have told us who they are. When I spoke to you, I only spoke about priesthood, and something came into me. I did not say something about Jesuits. My provincial will kill me. So if I'm a Jesuit, we are found in schools, in parishes, we have professors in universities, we have engineers, we have everything that can be done so that antu adzamurungu nchito yoti igwira. We even produce the pope. So nchito eriyonse, my Jesus will do it. My brothers, my priests who came here, they said, my sisters, my congregations are. If unfortunately we do not have sisters, we have just Jesuits, priests, and brothers. But the good news for young ladies and girls is that you can feel free to donate your boyfriends who make them good Jesuits. Zikom. Zikomo kwambiri, fathers, brothers and sisters. Titamaliza dongosolo limeneli tikhala ndi procession yotuluka mu chalichi muno. Tikhala ndi procession yotuluka mu chalichi muno. Pamene tikutuluka achinyamata, atsikana ndi anyamata, tini tikumane nawo anthu amene amatilankhula pano, makusiyana-siyana amene aime ndi cholinga chakuti timvetse mene iwo potsatira moyo umene anasankha amakhalira mu zipani zosiyana-siyana zimene akuzigwiritsa ntchito potumikira Mulungu. Ngakhale aja wa banja aja tiyapenze chifukwa ena mfe za banja zonso sitizidziwa. Alankhula zipani zambiri nanga badwire ali kuti infenso ma diocesan priest tilipo kuno muli Kulumbadzi amatumikira nda abadwiri kuno. Chipani chathu cha abadwiri timagwira ntchito makamaka mu diocese imene tikutumikira. Ndiye kuti ine ngati mbadwiri wa diocese ino ya Lilongwe timagwira ntchito momuno mu Lilongwe diocese. Kwakukulu ntchito yathu timafuna tikhale pafupi ndi anthu amene tikuwatumikira. Kutanthauza kuti timakhalira kawiri kuthamanga kuwafikira anthu malo amene iwo amakhala. Ndiye sitikhala kwambiri moyo obindikira ayi, koma moyo otumikira kuwathandiza anthu amene ife tatumidwa kuti tiziwatumikira. Masiku ano tikumagwiranso ntchito malo osiyanasiyana, masukulu, zipatala, mapalishimu ndi ntchito zina zimene bishop angatitume pa nthawi imeneyo potengera ndi imene
kufunikira kuti ansembe tikatumikire. Amene tikufuna kudziwa zambiri za unsembe wa chibadwiri kapena kuti diocesan priesthood, mutha kundipeza ine, apezeni a PMS director, apezeni bambo Andrew Kembo, apezeninso abambo fumu amalo ano bambo Daniel Kanzimbe, ndikayang'ana ku bambo Chiwaya kundiyang'anitsitse kuti ine sanditchula. Onsewa apezeni akufotokozerani mene mungayendere kuti nanso muzakhale ansembe a chibadwiri. Zikomo kwambiri pa nthawi ino akwaya mutitsogolera ndi nyimbo yotulukira.